apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino ti papanamduan anak ko. Mapanak iti ayan daman ng insyang tatang. Ay ibatim ni Bibi alta sakpay laang ti makamuking kuana. Ay saanan tatang, itugot ko latan. Ay nawaw. An nga min taramidi mi aya. Mapan ko lang sa ludsudan. No mabalin nga Grisel, rakmat itilako na tatang. Ay nawaw. Agtrabaho ka kat manula ang titawan ni Bibi. Sana bali, tasan mat anadagsan ti trabaho a reseller tatang. I-post ko lang mat iti Facebook. Tano ada agorder, ni manang insyang ti makaamo amang i-deliver. Naibagam ka di dayta iti asawa manak ko. Saan pa'y tatang? Ang bayan nyo, ibagak tulatakan kwa na. Saan mat amabalin nga urayak latan ti sweldo na tatang? Agkapita, kabayatan ti panagis-istoryata, Joan. Agyaman ang ama ng insyang. Anya nga minan ti gagaram. Sapay intugot mo pa'y ni baby. Ay, damag ko ngamin nga, agparpa-reseller ka kano itila ko manang. Aywan, agkasapulan nak iti reseller. Iti kasta, kat maibus adagos tilako. Ay, mabalin ka di nga ag-reseller ak manang. Ay nawaw, kabaalam ayamot ading ko. Ay, saan mat anadagsan at trabaho ti ag-post iti Facebook manang? Sapay manu atawan laang ti anak mo. Amang ano iso ti saan nyo apag kinaawatan kin Romel nga asawam. Ay namanang, di mo latan ikaskaso ni Romel. Kasdya talaga day jay. Nangato ngamin ti pride na. Ala, si kangaro din ti makaam mo. Angam kita Amang ano syaktun ti umay apaan ti asawam no kwa. Tatang, sa dino tayong tasawa, awan mo't iti silid mi. Ay kwa. At dalang ti napanandakin Bibi Romel anak. Ay nawaw, kunak mo't adito'y dalaang balay. Apay arimorda pa'y laang. Boring ka nung amin dito'y balay. Isuan na pandalaang nagpaangin. Diyak kaya't ngululbudan nak tatang ha. Ibagayo kanya, no sa dino tinapanang tasawa. Ay kwa. Romel anak ko. Sa dino tatang. Ikiayan ni Insang. At dalaang kano tinapatig asalod-sudal na. Una yun day tajuan. Awan di dingdinggan na asaw. Anya lang ti panunutan na kita tao makita da anapan itayan ni manang insyang. Amang ano panunutan da asan ko itapakpakanin. Si kakide mo anak ko. Bayam ka dito asawam. Amo ni Joan dararamidan na. Ay nawaw, ti asawa mo ti sumungad Joan. Aywan nga agpaiso. Kasla makaunget. Bayam, siya kung ti makaamo makisarita ken kwa naman ng insyang. Basta, i-add to iti group chat dagiti reseller mo manang. Sige, agchatak tulaangan kin ka. Anya dala dito Joan? Ay, adala ang napatagasin na ludsud ko kanima ng insyang. Tumakder ka nga rodon adita tagawid tayon. Ang asam tayong tugot mo pa ilaang ni baby. Kunakmat asan kayong nga galiwaksay. Relax ka dilaang, Romel lakay. Tsak magustuhan tinsawang mo itay, Romel. Ay nawaw, sakpay ti dakas ita. Panagkunak katawan mat dakas no agtrabaho akmat. Ano ti ko lang, Joan? Agtrabaho ka? Uwan, Sino nga rod di mga sikaso itatakta? Nagtrabaho ka? syaklatan Sana bale, ta stay at home at trabaho. Sardangan na kaman si ka, Joan. Saan ka ngagtrabaho? Apay kumasa
Saan? Anya laang ti panunutin dagiti kalugaran tayo. Saan ka pakpakanan kasta ka di? Siyak pa'y kidit ibabayin mo. Sa anak mo't asadot. O manay ti sweldo kapag biyagan tayo. Na-pride kan tumat ngamin, Romel. Ay, basta! Di mo ipilit ti kayat musika, Joan! Aba, di ka maaginan na nakturog mo gaya mo ni baby, Johan, anak. Ano niya tayo sursurat mo, alita? Agilis-listak iti orders, tatang. Ha? Kitaan nyo ti listahan dagiti nag-order kanyak, tatang. Aduda, tatang. Barya laang ti patong ko iti lako ni Manang Insyang. Ngam at least, adamat maururnong. Ah, huwag nagpaiso. Isupay ang maigatang iti diaper ni baby. Una saan, inayon mi iti savings mi, tatang. Nag-aasat talaga ni Romel nga anak ko. Ngamin, kaskin ka ang nagagat tinaasawa na. Oray siyak matatang. Nagasatak mat iti anak yun. Tanagagat-gat nga ron. Iso na lang, tanapride launay, tatang. Ti asawa mo ti sumungan. Anak, itulin mo pa lang tinistaan ang mga numakita na. Itaman pa yun nasapa nagawid. Nag-half day na siguro manan Sa payada pa'y order ko, saan ko nailista? Ituloy mong tulaangan. Agawa ang timang itulin iti dalistaan. Sigurado ang makaungit ni Romel numakita na. Masuro na ko ni ti asawak, tatang. Ano sampay laang ti asawa manak ko? Makaamiris tumot siguro. Anya pa nga rod, tatang. No choice. Siya kundi agad just tap no awan riri. Si kamot ti masalaw ko iti dalan manang insyang. Sa dino ti papanam. Ay, kwa Romel, mapan ko ang bisitaan ti asawam. Aywan, nasaysayahan no si kanti mapanijay balay. Tapno saan manen arumuar mana. Saan ka di abisi ti asawam? Wen, saan abisi day jay? Tadyak pa'y pinalubusan ng trabaho. No apay mat ngamin adi mo kahit nga agtrabaho ti asawam, Romel. Wen takabailak pa'y matag trabaho mana. Mangmangan kami pa'y lang mat iti 3 times a day. No daduma kit 5 times a day pa'y. Unangam. Ala, di ka nagpalawag pa'y manangin siya. Agdiritsyo ka lang ngay ni balay. Taad dati trabaho kita. Nakariingan day jay. Itay pinanawa. Ay na wow! Dakkel mat kayam tinaurnong ako mission ko, Manang Insyang. Kunaktumot ngamin king ka. Uray baryalaang, no maurnong kadakkel met. Ay na, agya manak launay, Manang. Awan ti anyaman na Joan. Sigurado ang maragsakan ti asawam no makita na ti komisyon mo. Dayjay pa'y lang mati ko ng Manang. Saan na ang ma-appreciate dayjay? Uray anya ti aramidag. Ngamin, na nga tulaunay ti pride na. Day tala ang tirigat na. Awan mat ti may bagak, ta responsable mat nga asawa ni Romel. Tilang jak maawatan, kato apay adi na kayat nga trabaho ak. Ipakaawat mong tulatakin kwanan a Joan. Namin ano nga ibagbagak kan kwa na. Ngam di na matdengdenggan man ha. Uray no kasta, di kalata sumardeng amang ipakaawat kinkwana. Dumtang tulata siguro ti aldaw ang maawatan na. Kunam itaa, tadakkel pay laang ti masusweldo na. Kan may sapay laang ti anak yo. Kunak man no insardeng mong taglako iti Facebook, Joan. Ha? Jak amo tag Facebook. Ngam na ibagati kumparik ang makitkita ka no ni Mrs. na. Dagiti lako nga ipupos mo iti Facebook mo. Jak maawatan no apay akasta ka, Romel. Siyak pa yung ti maibabay ni ti kastangar aramidam. Anya ngay kumatipagbainam. Kat nadalos mat at trabaho ti aramidag. Saan ka makawaawat? Ay na, Romel. Imbis ang maragsakan ka, tatultulungan ka. Saan? Tas si kapay kit di ti makaungat kanyak. Anya nga rin ti kayat mo, ah.
Kunam ita, tamay sapay lang ti anak ta. Saan pa'y adakkel ti gastos? Agam, kasanun tulangan no agiskwelan ton ti anak ta, ah? Ket, Panagkunak, saan nga umanay ti sweldom? Panagkunam kadikat umanay ti sweldom? saan man akong conformity bagbagam siya? Isardang mo data online selling aday ta. Tanong saan? Buong ta cellphone mo kunak na eh. Nanggagkol ti saritaan o ti asawam itay, Romel, anak ko. Ay nawaw, di kayo makibiyangan tata. Saan na rasaya at di kasdyan nga pa mo ibagbaga? Di ka pa'y agyaman, ta natumpungam ti nagagang asawa. Nagagat ngagpaisua, ngam mangibabayin mo tatang. Anya, kaano pa'y anak ka baba intag trabaho, Romel? Alaman, Di nakmawawatan tatang. amo mo Romel, anak ko. Awang mo ti dakes, iti panagtrabaho na asawam. Pinapatag, Di na mo baybayan tanak niyo. wanangam, ay apo, agsardeng kan Romel. Intungwan, isinan na kati asawam itigas tangan aramidang. Nakamisuot kamot alumabas iti paraangan mi Romel. Apay ka day. Okay, aklang, manang insang. Kun apay anasapa ka anagawid ita. Awan ka diti trabahaw. Ay nawaw, agawid ak ka di, no dati trabaho. Siyempre, awan, iso nagawid ak. Sapay na pudot ti ulong. Di naklatan ni kaskaso manang insang. Okay. Agpatuloy ako mana. Kahit kung tagin na. Ala, agan anad ka. Itay pa'y adi matagtagar ti asawam duwan. Nagapa kayo ka di manang? Saan matatang? Wano, alda siguro ti pariko na. Nalabit akasta. Kasaritam tumang kidira ko. Da kayon tulatan ti makisarita ken kuana tatang. Sigurado napudot pa ilang ti ulo na kanyak. Oras akmag, At least kada kayo Tadenggen na kayo. Siyak ngay. Awan pulos ti ibagak adenggen na. wan, mala, bayam. Kasaritak tuman, itong malamdama. Itay ko pa yung madmadlaw, di ka matagtagaray. At nakati parikot mo, Romel. Nakal di parikot ko tatang. Ah, Agbawas ka ng ti trabador ti sigo ta pagtrabawak tatang. ala, Parikot ko. No sa dino ti pagtrabawa kita. kasta talaga, nako. Padasam lang, nati agaplay di sa balay. Awan pa'y damok ang mabalin na pag-aplayak tatang. Padasam tagaplay ti sigot ang nagtrabahuan ni Joan. Nariga mo no agur uray kalatan. Awan nga ron tatang. Awan tunti usaron tayo kwarta. No maikata kiti pagtrabawak. Adamat envelope nga imot mo Romel. Di mo ibagang ag-apply ka iti trabahaw. Husto ka manang insang. Tisigod nga pagtrabahuam. Aldo kami anay kat. Tamaluglugi ka no ti kumpanya, mana. Kasta ka day? Ay, wan gayam. Adaman ti ipaw itkuhin ka. Ha? Awatom day ti asubre. Anya nga tininaon dito sobre, mana. Anya kumapay. Komisyon ni Joan No kasta? Agres-reseller pa lang ti asawak, manang. Katwan. Aduto pa yan ti soki na. Kasta? Pagyamanam tanagagat ti asawam. Aglalo pa'y ita anaikat ka iti trabaho. Di adda ti mausaryaw. Mabaling ka diha kasayak pa lang ti komisyon mo. Ngayon tad ni manang insyang bakit? Mangala ka lang di Romela kay. Agyaman aklaon ay bakit? Awan nga minan pagpletek. Saan pa sigurado no maala kiti na playa ka trabaho? Di ka mapukawan itinamnama lakay. Ano ti mabalin na pag-applyam di no kayat mo? Di ka madanagan, may papaniti gastos.
Kat adamat tinaurnong ko ako mission ko. Isupay lang nga, tiusaran tayo. Agyaman ak lang unay bakit. Pasensya na kan kadagiti na isaw-sawang ko kin kay ti kalabas. Gapoy tinangato a pride ko. Kat nagsaksakit, abalikas tinisaw-sawang ko kin ka. Paglalo pa din amuhak nga online selling gayam ti trabaho. Okay lang, lakay. Maawatan ka. Rabiin, ngam nakariing ka pa lang, Joan, bakit? Kas makita mo't lakay, busy ak. Ano dito pagbisbisiam, ay ha? Listahan dagiti orders nga i-deliver daman ng insyang inton bigat. Tulungan kan bakit? Saanan? Kabailak man. Sigurado ka? Uwan. Mala, maturog kakit din. Aglalo kat ada pa interview minton bigat. Ang mga nudimon ton amot isungsungbat mo no mapuyat ka. Ay, nawaw! Saan tayo kumanga ipalubos a pride tayo ti agari? Ngamin, saan apakay babainan, no dikat pakaidayawan ti may sa alalaki no nadiskarti ti asawa na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti may sa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.